Mehmet Bey Kırşehir'den geliyor. Yaklaşık olarak 1,5 yıldan beri horlama protezi kullanıyor. Hemen kendisine soralım. Protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra neler değişti? Uykumu alamıyordum. Gün içinde çok rahatsız ediyordu bu beni, uykusuzluk. İşte ama protezden sonra gayet iyi oldu. Şu anda dinçim, uykum düzeldi. Horlamanız nasıl? Horlamam minimum seviyeye indi. Gün içinde uyuklamıyorum. Daha dinç kalkıyorum sabahları. Eskiden araba kullanmayla alakalı sıkıntı yaşadığınızı söylüyordunuz bana, öyle hatırlıyorum. Aynen, Şu aynen. an nasıl? Şu an gayet iyiyim. Arabada yani uyuklamıyorum artık şu anda. Sizce protezi kullanmak zor mu? Yo aksine kolay. Alışınca daha da kolay. Evet. O zaman teşekkür ederiz, artık bir sonraki kontrolde buluşmak üzere. Sağ olun.